i ddod lawr i'r genedlaethol. Ac os da chi eisiau fwy cystadlu, mae rhaid rhywbeth gael ei wneud i helpu yn ariannol y manna, a ddim jyst rhaid nhw'n typenna, pobl ifanc ydy hyn, ond y gos athrol o deithio. A mi welwch chi batrwm yn hir reit aml, y mae'r ysgol yn dweud, dim ond yn mynd i cystadlu unwaith bob 2 blynedd oherwydd pan mae'r costau teithio. Nid ymwyniad yr athrawon beidio rhaid rhan o'i gwyliau i fyny'r Steddfod. Ac eto mae gen i bryderan y fanna hefyd efo to newydd sydd yn dod i mewn. Felly dyn ddim mor fodlon i roi cymaint o amser ac oedd falle rei hun fel fi yn rhoi. A mae hwnna hefyd yn bryder. Un o'r ymatebion i ni gael sy'n positif iawn yw pan mae athrawon i dweud wrthon ni enghraifft pe bai na fwy o gyfleoedd yn o fewn yr Urdd, bydden nhw'n falle yn fwy parod eto i ddod a bobl ifanc. Achos falle, i ni wedi gwneud y pwynt bod y cystadlu'n digwydd a falle bod rhywun ddim yn gallu ifan, a beth sy'n digwydd wedyn i'r athrawes gyda 20 o blant, ond os oes fwy o brofiadau eto, oedd y gwyddonle bore yma yn le gwych, pan ni'n gweld... Ydy mae'r cyfan na i ffilmio at ei gilydd. Dwi'm yn gwybod, mae'n ddiddorol o ni'n nodi fel lawr o ran bod grantiau teithio, mae hwnna'n eto mater i'w drafod ar lefel ehangach. Pwynt ydych chi'n neud ydy, iawn mam, dad, mae gennau docyn, dwi'n byw Sir Fflint, sut dwi'n cael lawr i Sir Benfro. A wi'n gwybod am ysgolion cyn hyn, sydd wedi gorfod rhoi arian tuag at y rieni i aros, mae'n tebyg oherwydd bod nhw'n methu fforddio i aros gyda'i plant. Mae e'n sylweddol i rai teuluoedd. Yndi. Yn y gorffennol oedd plant sy'n mynd i aros efo teuluoedd. Hynny di, dwi'n gwybod bod y dyddiau yna wedi presio, ond mi oedd o'n ffordd eitha fforddedwy o blant i ddod. Ond rwan, ydych chi'n gweld teuluoedd cyfan yn gorfod dod i lawr, a mae'n costio ffortiwn i blant i'r teuluoedd yn unigol. A wedyn, wrth gwrs, i'r ysgolion, ydych chi'n clywed am bobl yn clywed yn ddiweddar mam rhywun wedi codi 5,000, am ysgol wedi codi 5,000 o bunnod. Wel, mae gymaint o gostau arall. Ond gai hefyd, ynddo, os ydych chi'n sôn am dopynion, am bob un tocyn, bob un plentyn sy'n dod i'r cael, ac yna chi deulu eich yn dod efo fo. Dyna'r peth. Dim nawdd yn unig. Dim nawdd yn unig ydy hwnna. A hefyd, os ni'n licio meddwl am, ydych chi'n clywed am bobl yn dweud, mwy am do'n i'n un o'r hynny oedd yn dda am ganu ag adrodd, pobl sydd yn enwog iawn rwan lle, ond mae eisiau defnyddio hynny a cofio am y bobl sydd ddim. A 100% o blaid defnyddio bopeth modern, unrhyw beth i ddenu pobl sydd ddim. Ydych chi, ella ddim arbennig am ganu ag adrodd. A cael gymaint o'r enwogion mae hefyd i ddenu pobl, defnyddiwch nhw, dwi'n siŵr sy'n nhw'n falch iawn o gael i defnyddio. A dyna y neges da ni wedi gael. Mae bobl sy'n cystadlu ac yn cystadlu'n llwyddiannus yn meddwl bod hi'n wyl ffantastig. Ond dydy rei sydd ddim yn cael ei denu. A hynny yw, gathon ni briff agored, ond fel mae'n digwydd bod, anghofiwch am y pafiliwn, mae'r pafiliwn yn gryf, ond dyna'r neges da ni'n gael. Da ni ddim yn mynd i gael mwy o bobl i'r maes fwy wella hynny. Ar wahân i'r pwynt ydych chi'n neud, a falle bod am i wneud efo'r pafiliwn, mae yna alwad ar i ni wneud y cystadlaethau yn fwy perthnasol i'r unfed ganrif ar 20. A mae hwnnw yn o'r arall. Mae gennych chi ddwy elfen mewn ffordd. Mae ffermwyr ifanc. Dwi'n meddwl bod chi'n pethau ddysgu gen y ffermwyr ifanc. Ond hefyd mae gennych chi hefyd eisiau wneud i'r byd mwy modern. So mae eisiau dysgu o'r ddau bedwm rwysig a dyfodol yn sicr cyfryngau modern. Be mae pobl ifanc yn gwrando ni? Be maen nhw'n gwneud yn ei amser hamdden? Trwy heini mae'n cael atyn nhw. Achos, da ni ond wedi cael mwy o oedolion yma os di'r pobl ifanc eisiau nhw ddod, dyna di'r peth. Rhywbeth arall?